Taruh dulu. Ini bicara apa ini? Pelan-pelan rombong, pelan-pelan rembeng kampung orang. Apa kalian tahu saudara saya lagi punya hajatan? Manusia bukan asalnya dari batu, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Musaudin. Bang, ini saya dari Rawabogo. Saya pengen namu sama Kong Nesip. Rada Kong Nesip. Oh, lu nggak rumah Kong Nesip? Asal lu tahu aja memang rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya tinggi, tiangnya bersih. Kalau emang rombongan saya nggak tahu dari mana mau kemana lewat di kampung, kudu permisi. Oh, jadi lewat sini kudu misi, Bang? Jangankan orang, Bang, kambing lewat nunduk. Eh, Bang, kalau pagarnya kawat tiangnya besi, naruh lauk di atas sampah. Saya tahu, Bang, kalau mau lewat kampung orang kudu permisi. Yang saya kagak tahu emang abang ini siapa? Buset. Di dandanan begini saya mau nanya. Emang abang nggak pernah nonton TV? Lah belum? Kagak pernah baca koran? Lah kagak. Kagak pernah dengerin program bola? Lah belum pernah? Ini Bang, saya kasih tahu yang jalan-jalan ke Medan jangan lupa mampir ke begini. Kalau abang pengen tahu siapa saya nih Bang, jangan kamu sini. Oh iya. Oh, jadi abang jagoan kampung sini. Ya, mabuk. Kalau gitu, Bang, yuk dah kita makan sekuteng di pasar Jumat. Pulangnya mampir dulu ke Bintang Ranti. Saya sama rombongan datang segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu datang kemari sama rombongan yang udah kelihatan? Iya. Gua kirain lu datang rombongan kemari cuma datang rombongan orang doang. Buset, Bang. Iya, gua jadi kagak tahu. Saya ini, Bang, dari beduk subuh sampai beduk robek, Bang, udah dandan di mari ini, pengen datang di mari ini. Cuma gara-gara rumah Kong. Lah, Dan kalau abang jalan ke pasar kemarin jangan lupa ulang tahunnya. Kalau abang memang lihat sudah datang kemari, saya pengen tahu apa abang punya hajatnya. Nah dulu, Bang, saya lihat dulu, Bang. Ini. Tuh, angin aja. Ini mah bercanda, Bu, sebetulnya mah. Tuh, bukan benernya. Oke, Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak bakalan nih pengantin laki saya anterin kemari, Bang. Abang lihat, Bang. Abang pernah lihat Raja Salman nggak? Ya, mana mana? Salman, Raja Salman nggak? Ini orang itu semua. Raja Salman dari Rawabogo, saya hadirin, Bang. Buat itu perawan yang ada di dalam. Oh, itu. Ini semua udah komplit semua. Yang bawa. Udah komplit. Komplit, Bang. Oke deh, kalau kayak gitu, Bang, agak salah abang malam hari-hari, tapi saya nggak ada lampunya. Kagak salah abang rombongan datang kemari, tapi saya kalau kongsi udah ada punya. Oh, jadi rumahnya di sini udah ada kenal sama perawan-perawan sini, Bang? Iya. Kalau belum kenal juga, Bang, nanti dah kita kenalin dah. Nah, kita kemari nih. Lalu ini sampai mana ini, Bang? Bang? Sebenarnya, Bang, ini saya ini bukannya pala mundur, cocoknya saya jadi rampok. Cocoknya? Iya. Emang sebenarnya kita terima ordernya apa aja? Berhubung saya kagak punya duit besok kondangan mau kagak mau dah, saya langsung aja dah. Ini yang mana sih, Bang? Bang. Hah? Ini saya sampai mana sih ini sebenarnya? Ayo nyampe. Iya. Oke deh, Bang, kalau misalnya begitu, Bang, ini lawan nih, Bang. Ayah punya jagoan dari Rawabogo, Bang. Oh, ini jagoan lu? Yes. Jagoan awal? Iya, Bang. Yang dulu lapangan katanya angker sekarang udah jadi tempat pemancingan. Yang jagoan yang bener-bener, Bang, jangan ngomong bujang-bujang. Lu dikatain bundelan, Bang. Ya badannya kayak gitu kan kalau punya minggu bisa bertahan. Jangan salah, Bang, kayak gini juga kagak air. Kurang air. Coba boleh pengen tahu, tunjukin. Sekarang lebih semua mata udah kehabisan. Bang, lu maju aja deh, Bang. Iya, Bang, daripada gua ke pasar ini nyari teks, Bang. Iya, biar aja cepet, biar enak aja deh, Bang, ya. Lah, pokoknya, Bang, lah, tunjukin, Bang, kembangnya, Bang. Lawan. Nah, itu baru kembangnya, Bang. Itu kembang. Nah, belum buahnya. Lu pengen akarnya? Iya. Lu pengen akarnya nih. Lu lihat ini. Udah uping dari Tangerang, tutup mata, cari menantu, lu pasang uping pada biang keras. Nih, lu hadepin. Yang buat gue yang paling gitu. Tapi dalamnya, jangan bawa orang lain, bisa dia ngatur. Agak gedean apa? Hah? Buset. Wah, tuh, apa lu? Tuh, begitu doang ya, Pak? Iya, bener ya. Iya, begitu doang. Ada lagi? Hah? Emen tampilannya itu. Hah? Dikit emen. Emang ilmunya dapetnya baru segitu. Jangan-jangan lagi. Yang gede nah bang, dikit bang. Yang gede ya? Iya. Cari yang gede nggak mau begini aja dah. Tong ame-ame belalang kupu-kupu tepuk tangan biar meja buat kita adu. Ayo. Aduh. Nah, temen deh. Udah belum lagi. Udah. Ya, sama udah. Lah, lah. Lah, tadi dapat gua. Gua suruh berkait. Bercanda. Iya. Songong banget. Gua kan orang emosian gua. Satu lagi nih. Bang, keluarin bang, jurus ngepet bang. Ya. Ada jagoan yang begitu. Bang, bang, malam kan kita lagi kita beneran bang. Beneran beneran. Banyak banget bang. Kamu, ini majunya udah sendirian. Bang, ini jalan bang. Berantakan namanya. Ah. Bang, jangan beneran bang. Ini kita baru mulai malam itu uang kasnya belum ada. Karena belum ada. Tenang aja masih ada air. Apa ini? Ayo lanjut. Lanjut ini. Lanjut. Terus bang. Gila kan lu menang lawan anak induk. Ya. Oh, itu jalannya. Ini Udah menang kalian itu. Kudu nganin ini mindahin kamera gua. Tuh. Hebat aja tuh bang. Oh, itu. Jangan sembarangan bang. Lu bagaimana permalu udah gue isi? Mau gimana gua juga. Ngasih buat lu ngasih masih. Lebih apa jam 10 perempuan pernah bikin nasi doang, ini mau kondangan. Masih ada lagi bang. Masih ada. Nih, biar perlu kata orangnya bang. Nih, Bang, bang. kalau kalian Jangan tahu. beneran dikit, bang. Hah? Cari Bang, yang beneran dikit. kerja beneran dikit. Ibu hadapin dulu. Ini jawara apa bajarina bang? Kagak enak kita ngelawannya bang. Oh iya, tangan aja bang. Bang, letip gua, Bang. Apa ini, Maya? Bang, udah bang. Bang, udah bang. Apa bang? Buset, jangan katanya kagak beneran mainnya. Digarisin menang. Tidak beneran. Oh iya dah. Lalu hubungannya dulu aja sampai tahu sampai mana tuh bocah mainannya. Berdua ini. Iya. Maksudnya tadi mau ngomong begitu. Iya. Daripada orang aku Kurang berdua aja lawan Di saya. luar kalian. Iya. Bisa. Jangan salah ini bang, jawara saya ini cucunya Robert Gedek, makanya kuat bener. Ayo bang, tunjukin bang, jangan sama malu-maluin anak Rawa Bunga bang. Bang, langsung terputar doang ya komedi. Greget-greget ya ini. Lah emang begitu. Lo belum tentu lo. Ini Jawa Rawu bulat begini dan Senang namanya. Itu golok masih biasa itu setengah darah. Iya. Potongan harus dibuang. Alhamdulillah biasa lah. Mana sih ini? Beraninya. Wah, itu bener bang. Nah, udah, bang, kasihan bang, udah. Kasihan. Iya, ya. Nah, udah. Daripada nanti kalau nanti habis pagi-pagi jam 7 udah stempel bang, malam itu katanya biasa datang ke 7:30. Bisa nggak habis kopi dulu? Udah, ternyata kalau mau. Bagaimana bang? Hah? Udah ngeliat belum ini Udah Jawa lihat Rawu? saya aku bang, muter dagangnya malam muternya di pasar pagi, tapi saya pengen abang juga cuma jago berantem, saya dengerin rombongan abang pada ngaji. Ini saya di mana sih bang? Di belakang ada. Mana bang? Iya, ah ini bang. Saya mau orang bisa ngaji bang, saya mau bisa nih kalau doang, baru masuk Islam bagian yang lain tidak ada di sini mari. Al. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana Bang? Apa ada syarat lagi? Itu tadi kembaran saya Bang itu. Iya. Iya. Pokoknya mau orang Betawi Bang, mau silat, mau ngaji bisa semuanya dah. Sekarang syarat udah saya penuhi nih. Iya. Ya, saya udah gemeter banget Bang, udah pengen makannya buruan nih. Lamanya kalau mau makan dulu pikirin Bang, mangga bukan sembarang mangga, manggaku ini tolong petikin, mangga bukan sembarang mangga, mantu yang begini yang dong nasi parfum. Mantap. Bang, siang hari di Gondosari, kalau malam ada di Munjul. Ini hari dia mukanya berseri, lantaran besok malam dia mau macul. Buat pengantin laki, saya juga punya mantu buat abang ini Bang. Wah, ya. Laris manis Tanjung Kuntilanak, dagangannya habis, duitnya banyak. Kalau pengen buru-buru punya anak, lakinya goyang, bininya enak. Wah, tadi. Bang, jangan lupa ya video kali Bang. Ya Bang, semua syarat udah Abang penuhin, semua yang saya minta udah Abang turutin. Sekali lagi saya bilangin Bang, beli sepatu di pasar Pramuka, makan nasi nanti campur kerupuk,